Moi shawng de woi langai mi gaw yi de sa nna, wa hkum si sa di wu ai. Shi wa hkum si di nga yang, shinglen tu gaw shi a lahpa npu hpe na ya wu ai. Dai majaw woi gaw wa hkum si hpe tat kau dat wu ai. Wa hkum si gaw yi shingnawm de taleng hkrat wa nna, udi hpum nga ai u gan kanu a ntsa hku shingtawt lai wa ai. Dai majaw, u gan kanu kajawng nna katek dat wu ai. U gan kanu katek dat ai majaw, yi shingnawm e yup taw nga ai wa ndu kajawng rawt gat dumbri wa nna, kawa maku langai mi hpe ahtu daw kau hkrup wu ai. Kawa maku mung hka la-ing langai mi de gumtsawn shang mat sai. Dai la-ing de kawa maku gumtsawn shang wa ai majaw, hka la-ing e lusha tam sha nga ai katsu du kajawng nna kahtan hprawng ai ngu yang, nat shayi ni hka ja nga ai hka nhtung de lup rai mat sai. Nat shayi langai hka lu dat ai hte, katsu du kan kata de shang bang mat wa sai. Dai nat shayi ma gaw kasha gun ai num zawn, lani hte lani kan tit kaba wa nna machyi hkrum mat sai. Si hkrai si tim n mai ai sha si mat wa sai. Dai majaw, shi a kawa gaw dai ma a kan hpe ga yu yang, katsu du langai mi rawng nga ai hpe mu ma ai. Nat shayi ma ni a kanu yan kawa gaw katsu du hpe tara jeyang ai hku ga san san ma ai. "Katsu du nang hpa majaw an a kasha kan kata de shang rawng nga n ta?" Katsu du mung, "Ngai gaw hka la-ing e manang ni hte pyaw chyai, lusha tam sha nga yang, kawa maku gumtsawn shang wa ai majaw, kajawng nna hka nhtung de gumtsat shang hkrup ai rai nngai." Nat shayi ni a kawa mung, kawa maku hpe bai san wu ai. "Kawa maku nang hpa majaw?" "E, ngai gaw kawa wa hpang kaw tu rawt tsawm nga yang, wa ndu e kanaw dawt nna, hka la-ing de daw hkrat bang ai rai nngai." Dai majaw, wa ndu hpe bai san ma ai. "Wa ndu nang hpa majaw?" "E, ngai gaw yi shingnawm e yup taw nga yang, u gan kanu katek nna kajawng hprawng lagat ai ngu yang, kawa maku hpe hkra hkrup ai rai nngai." U gan hpe bai san ma ai. "U gan nang hpa majaw?" "E, ngai gaw nye a di hpum taw nga yang, wa hkum si galau bun ai majaw, kajawng nna katek ai re," ngu htan wu ai. Wa hkum si hpe bai san ma ai. "Wa hkum si nang hpa majaw?" "E, ngai gaw yi e pu pu si si nna nga yang, woi lup dingla e sa di ai majaw, taleng hkrat ai rai nngai," ngu htan wu ai. Woi lup dingla hpe bai san ma ai. "Woi lup dingla nang hpa majaw?" "E, ngai gaw n sha nna n nga lu, kawsi ai majaw wa hkum si sha na ngu di nga yang, shinglen tu e lahpa npu kanang ya ai majaw, tat dat ai re," bai shinglen tu hpe san mu ai. "Shinglen tu nang hpa majaw?" Shinglen tu gaw hpa mung n tsun ai sha, nen, nen, nen nga ai nsen hte pyen nna, kai htum kata de shang mat ai. Dai majaw, nat shayi ma ni a kawa gaw masin pawt ai hte, "Jap htu htu sha de ga," ngu gai lang hte htu atawk dat wu ai. Rai tim, kai htum htum pang jabaw re ai majaw, shinglen tu gaw kai htum htum pang kaw nna, gale pru pyen mat nna, ga hku de lup rai mat sai da. Dai majaw, anhte mung manghkang lama ma byin wa yang, kalang lata pawt singdawng matai htang ai lam n galaw ai sha, manghkang ru npawt hpe atsawm sha sagawn let mahtai tam la ga.